Un proyecto cu piloto cu bay start 4 di mei, nos ta bay haci esaki pa 2 luna y e intencion ta pa despues nos bay evalua esaki y wak nos bay sigui cune. E colaboracion aki ta a base di deseo di minister, anto conhuntamente cu varios stakeholders, mas Cede Aruba, Fundacion Movimento da Bida, Lotto pa Deporte y Ibisa, nos ta bin cu e proyecto aki. Di tal manera, e streanan a align na momento precies, caminda cu nos por organisa esaki. Ibisa tin instructor cual ta mas disponibel pa nos por haci e proyecto aki posibel. Cede Aruba, e proyecto di bus di mobil tambe ta pone e bus aki accesibel pa nos por haci uso di esakinan pa e proyecto aki. Palabracion cu Fundacion Movimento da Bida, cu nan tin contacto cu tur organisacion di hende grandi, ta asina mas facil pa nos por a yega na unda nos ta cla pa start cu tur organisacion aki cu palabracion pa nos por bay nan y nos tin parti di Lotto cu ta yuda cu fondonan tambe pa e actividad aki. Kiermen, cu nos sumo placer, nos ta introduciendo e piloto, e proyecto piloto aki, Movecion pa adulto mayor, y nos tambe ta cuminsa cu esaki 4 di mei venidero. Desde aña pasa, asina cu tin un proyecto canando pa basta tempo caba, mas di 2 aña, ariba locual cu ta Wow Mobil den bario. Esaki ta e bus cu ta core den diferente bario y ta zorg pa haci actividadnan cu nos hobennan. Hopi lihe, ora cu nos tabata den dialogo aña pasa ariba con nos tambe sigui inculca movecion y actividadnan pa nos hendenan den nos pais. Mi a haci peticion pa what about nos expande e proyecto aki y tambe inclui nos adultonan mayor. Despues di un Olimpiada di adulto mayor sumamente exitoso, mi kier no tin un miho momento pa nos anuncia awe cu Aruba tin un di dos Wow Mobil. Un Wow Mobil cu ta weganan ariba wiel cu lo bay den bario y esaki ta specificamente pa nos anima nos adultonan mayor, esnan cu ta activo den club caba, of esnan cu ainda no ta activo den club, pero cu kier move den siman, nan por haci e peticion pa Wow Mobil yega cerca nan. E bus su intencion ta cu e tin un schedule unda cu e lo bay bishita diferente club, o sea, si nan ta den centro di bario of nan tin un luga cu nan ta train, pero tambe gruponan cu kier anima nan mes, nan kier forma un grupo, nan por haci un peticion pa e Wow Mobil yega cerca nan. Intencion ta cu nos tambe kier expande esaki den dianan venidero, ya caba nos tin peticionnan haci den districto di Noord cu nos a ricibi, dus Wow Mobil lo cuminsa den districto di Noord, pero tambe tin peticion di otro districto cu nos kier poco poco bay sigui expande. Idea ta cu nos ta pone Aruba completo den movecion, especialmente nos adultonan mayor, cu tin mester di esaki. Nos mester ta activo fisicamente, mentalmente, y e exito tabata uno asina grandi cu e Olimpiada cu nos ta aki reconoce e necesidad grandi cu tin pa esaki.